Mari dengan hati yang bersyukur memuji Tuhan. Oh, giranglah, oh, giranglah, Tuhan Yesus amat cinta pada saya. Oh, giranglah, oh, giranglah, oh, giranglah, Tuhan Yesus amat cinta pada saya. Oh, giranglah. Memasuki gerbangnya dengan hati bersyukur, halamannya dengan pujian. Kataku, hari ini harinya Tuhan, ku bersuka sebab Ia girangkanku. Kumasuki gerbangnya dengan hati bersyukur, halamannya dengan pujian. Kataku, hari ini harinya Tuhan, ku bersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Ku bersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Ku bersuka sebab Ia girangkanku. Masuki gerbangnya dengan hati bersyukur, halamannya dengan pujian. Kataku, hari ini harinya Tuhan, ku bersuka sebab Ia girangkanku. Sama-sama katakan. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Ku bersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Ku bersuka sebab Ia girangkanku. Mari bertepuk tangan. Come on. Hey! Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Ku bersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Ku bersuka sebab Ia girangkanku. Two, three. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Ku bersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Ku bersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia girangkanku. Ku bersuka sebab Ia girangkanku. Ia girangkanku, oh, Ia Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning, and the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom. Kurang semangat. Shalom. Mejuah-juah. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, semua jemaat GBKP Cengkareng yang ada di gereja maupun yang ada di rumah. Puji Tuhan, hari ini berkat kuasa Roh Kudus kita bisa berkumpul bersama, memuji, memuliakan nama Tuhan dalam keadaan dan suasana yang tentunya berbeda. Hari ini untuk pertama kali gereja kita kembali membuka ibadah di gereja. Walaupun hanya masih dua sektor, dua sektor, tapi tidak mengurangi rasa syukur kita baik di gereja maupun yang ada di rumah. Maka dari itu, kita ingin mengguncang gereja ini, kita ingin mengangkat pujian kita, kita ingin menyatakan Allah kita hebat, Allah kita dahsyat. Dari utara, selatan, timur, barat, di rumah dan di gereja. Maka dari itu kita angkat pujian Allahku Dahsyat. Untuk yang di rumah dan di gereja bisa kita bangkit berdiri, kita angkat pujian kita dengan semangat sambil bertepuk tangan. Dari utara ke selatan, terdengar pujian bagi Allah. Dari barat sampai ke timur, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. kebenarannya diceritakan. Yesus, Yesus, nama Yesus. Nama Yesus disanjung tinggi dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan nama-Mu, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan nama-Mu, oh. Lebih bersemangat lagi, kita angkat pujian ini sekali lagi. Kita katakan kemuliaannya disaksikan. Kemuliaannya disaksikan, kebesarannya diceritakan. Yesus, Yesus, nama Yesus. Nama Yesus disanjung tinggi dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan nama-Mu, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan nama-Mu, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan nama-Mu, Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah. Tinggikan nama-Mu, oh. Tinggikan nama-Mu, oh. Tinggikan nama-Mu, oh. Bapak, Ibu, Saudara jemaat yang ada di rumah juga ada di gereja, boleh kembali duduk. Pujian yang berikutnya mengajarkan kita untuk kita boleh membuka hati kita. Kita boleh merasakan jamahan Tuhan, karena hari ini adalah hari yang luar biasa yang Tuhan adakan buat setiap kita. Bapak, Ibu, Saudara aja yang ada di gereja dan juga yang ada di rumah. Mari kita angkat pujian. Roh-Mu yang hidup penuhiku, mengalir dalamku. Karena bersama Tuhan, jiwa kita akan tenang. Karena hanya di dalam naungan Tuhan, kita boleh merasakan kasih Tuhan yang luar biasa. Mari kita buka hati untuk merasakan jamahan Tuhan. Berserah penuh di hadirat Tuhan saat ini. Mari sama-sama kita katakan, "Roh-Mu yang hidup penuhiku, mengalir dalamku." Roh-Mu yang hidup penuhiku, mengalir dalamku. Jiwaku tenang bersama-Mu dalam naungan-Mu. Kubuka hati tuk jamahan-Mu. Kubuka hati tuk jamahan-Mu, berserah penuh di hadirat-Mu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altar-Mu. Sekali lagi, kubuka hati tuk jamahan-Mu. Kubuka hati tuk jamahan-Mu, berserah penuh di hadirat-Mu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altar-Mu, menyembah-Mu. Roh-Mu yang kudus pulihkanku, Engkaulah damaiku. Roh-Mu yang kudus pulihkanku, Engkaulah damaiku. Ku hidup, ku hidup oleh anugerah-Mu yang menyertai. man banta kerina. Ngalo-ngalo man banta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat datang man banta kerina i bas kebaktin Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah. Keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sibuka warta jemaatta. Minggu enda igelari Minggu Pentakosta, ya. I bas wari enda kari ilaksanaken perjamuan kudus, erkiteken enggo dung kita ngelakoken pekan doa. Minggu enda kita ilayani Pendeta Asnila Beru Tarigan. Bage pe runggun gereja enggo ngaloken persembahen, persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, bage pe ras janji iman, bagi si enggo tersurat i bas warta jemaatta. Bujur sikataken man turang sinata si enggo ngendesken persembahen man gerejanta, Tuhan Yesus si masu-masu. Bage pe kerna berita koinonia, i bas minggu enda kari mulai enggo ka erdalan perpulungen-perpulungenta, PJJ, Mamre, bage pe ras PA Moria, si enggo tercatat bas warta jemaatta. Bage pe jadwal PA Saitun ilakoken i bas wari enda. Enda ilakoken secara gabungen, ya, tuan rumah emkap orang tuanta Daniel Sembiring, pembimbingta Pertua Emeritus Ngolihi Ginting. Berita PWG, kebaktin pemasu-masun kekelengenta Lia Natalina Beru Ginting, anak senina turangta Rames Lucia Beru Tarigan, anggota PJJ sektor Epesus, ras Deva Christian Sembiring Milala, anggota GBKP Kebayoran Lama, si lakoken i bas wari Sabtu, 11 Juni 2022, i Gedung Auditorium Universitas Budi Luhur, Graha Mahardika Bujana, jam 8 erpagi-pagi. Kenca dung kari kebaktin, ngerana keluarga man banta kerina perpulungen. Bage pe kerna kebaktin aloken senina turangta Tirus Saripah Beru Hutabarat, anggota Idarat PG nari, ilakoken i bas kebaktin wari Minggu tanggal 12 Juni 2022. Bage pe radu singetenta kerina kerna lakon peridin anak kitik, ilakoken i bas wari Minggu 12 Juni 2022, si enggo mendaftar banci sidin i bas warta jemaatta. Jadi sue ras surat klasis nomor 058/1-4/5/2022, perihal kolekte pertambar Nora Pendeta Abel Sembiring, maka i bas kebaktin wari Minggu tanggal 12 Juni 2022, silakoken sada kali kolekte ekstra guna nampati Nora Pendeta Abel Sembiring. Bage pe, ula kita lupa notoken kerna pemulihen kesehatan turang sinanta, emkap Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, bage pe naras Bapa Rivel Ginting, gelah banci lampas madan mulihi. Kerna berita sekretariat, i bas kebaktin wari Minggu, 5 Juni 2022, i bas wari enda, ya, kebaktinta ilakoken secara hibrid, onsite ras live streaming. E maka sektor si hadir i bas gereja e me jemaat PJJ sektor Epesus, bage pe ras PJJ sektor Roma. i bas wari Minggu tanggal 12 Juni 2022, ilakoken denga secara hibrid, onsite ras live streaming. E maka sektor si hadir i gereja, e me jemaat PJJ sektor Jerusalem ras PJJ sektor Kolose, ya. PJJ sektor Jerusalem ras PJJ sektor Kolose. Bage pe i bas wari Minggu 19 Juni 2022, enda pe ilakoken secara hibrid denga, emkap onsite ras live streaming, e maka sektor si hadir i gereja, e me PJJ sektor Pilipi ras PJJ sektor Tesalonika. PJJ sektor Pilipi ras PJJ sektor Tesalonika. E maka, sue ras surat moderamen maka i bas kebaktin enda e me Minggu UEM, maka kebaktinta ilakoken alu make liturgi Gereja Kalimantan Evangelis. Janah i bas kebaktin enda silakoken sekali kolekte ekstra guna United Action. I bas wari Minggu 26 Juni 2022, ilakoken secara hibrid denga, enda pe ihadiri gereja e me PJJ sektor Jerusalem ras PJJ sektor Epesus. Ya. Jadi, ulih kami, mungkin, gelah ita setengar ngulihi, i bas surat moderamen maka i bas kebaktin enda e me Minggu UEM, maka kebaktin ilakoken alu make liturgi Gereja Kalimantan Evangelis enda, ya. Janah i bas kebaktin enda silakoken sekali kolekte ekstra guna United Action. Berarti enda ibahan i bas wari Minggu tanggal 19 Juni, ya. Emkap ndai si hadir, emkap PJJ sektor Pilipi ras PJJ sektor Tesalonika. Janah ula kita lupa singeten, i bas minggu kedia setiap bulan, e me minggu nehken persembahan persepuluhen ku tengah-tengah gerejanta. E maka mari sisikapken, berarti minggu si reh, minggu persepuluhen. Mari ersikap kita guna mereken persembahan si mehulina man Tuhan. Bage pe runggun gereja ngataken selamat ulang tahun man bandu kerina jemaat kami, apai kam si ngadaken ulang tahun i bas periode 5 Juni seh 11 Juni, apakah ulang tahun pribadi ketubuhen, tah pe ulang tahun perjabun. Dibata si masu-masu, jumpa kam kemalemen ate i bas tambah-tambah umurndu. Enda me penekanen momo man banta, bujur. Mari mengket kita ku kebaktinta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia, si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Alu mehamat, ipindo kami perpulungen, mari radu tedis kita, rende kita i bas Kitab Ende-enden 245, siendeken bait 1 ras bait 3. Kebaktin Minggu Pentakosta enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Yesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Invocatio ibuat i bas Galatia 5 ayat 25, "Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e." Mari sialoi invocatiota, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 244, bait 1 bage pe peteluken. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia, enda siogeken secara responsoria. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Tuhan, megati lengah kusikapken pusuh ukurku jadi ingan KesahNdu si Badia ngkuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia e me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepak aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole ngejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 436, bait 1 bage pe peteluken. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Dosa enggo dem i bas pusuhku, si banca ndele ateku. Enggo bene pengarapen geluhku, ceda tuhu pusuh ras ukurku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jingkangku. Perpulungen alu mehamat, ipindo tedis kita kerina. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina Dibata, Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap. Joel 2 ayat 28a, bage pe 32a. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 454, bait sada bage pe peempatken. Kam kundul kerina. Seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Johanes 7 ayat 37 seh 39a, bagenda Kata Dibata. Ulu lau kegeluhen. Wari pengkeri-kerin kerja e, e me si pentingna. I bas wari e tedis Jesus, jenari ngerana Ia alu sora megang nina, "Ise muas, rehlah ku Aku gelah ia minem. Bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Kalak si tek man bangKu, erburak i bas ia nari lau si mereken kegeluhen.'" Si ikataken Jesus enda e me kerna Kesah Si Badia, si nandangi ialoken kalak si tek man baNa. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, Dibata kami si dem keleng ate, si la pernah nadingken kami, si tetap njagai ngkawali kami. Sepaksa enda Tuhan gejapken kami ras ipersingeti mulihi man kami. I bas kami ngelakoken kebaktin Minggu wari enda, i ja kami mperingeti nusurna Kesah Si Badia, si ncidahken Kam Dibata kami la pernah nadingken kami. E maka mari Tuhan, arah kataNdu si peseh kemahenNdu tuhu-tuhu e petetap ukur kami, si mbabai tetap kami paguh ras teguh ras ibereken kami diri kami, ikuasai Kesah Si Badia, dipimpin oleh Roh Tuhan. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu. Pasu-pasu kami kerina si ndengkehkenca subuk kami si kebaktin i bas gereja enda, bage pe teman-teman kami si kebaktin i rumah masing-masing. Gelah tuhu-tuhu kuasa Kesah Si Badia e tetap teridah tangkas i bas kegeluhen kami. Mabai kami reh ngasupna ngelakoken si ngena ate Tuhan. Enda kami ras pertoton kami, Tuhan. Aloken kami me kataNdu, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, subuk kita si kebaktin i gereja enda, bage pe kam kekelengen kami si kebaktin i rumah masing-masing. Kata Dibata si aloken kita i bas kita erkebaktin Minggu wari enda ras kita mperingeti nusurna Kesah Si Badia ibuat i bas kitab Roma nari, Roma bindu 8 ayat 8 seh 11, ras enda siogeken secara antiponal, i ja kari ayat 6 benaken ayat 8 ioge kita kerina diberu, sedangken ayat ganjil benaken ayat 9 ioge kam si dilaki. Roma bindu 8 ayat 8 seh 11, mari sibenaken kita si diberu. Kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, la banci ngena ate Dibata ibahanna. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo mpekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo mpekeke Kristus i bas si mate nari e, la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Ia, enda me kata Dibata si aloken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tuhu-tuhu sada keriahen ukur, terutama bas kami, sebab kenca kami pindah ku Cengkareng enda, enda denga kami jumpa si tatapen ayo bagelah ras kita ngawani perpulungen, amin pe perwakilan sektor denga, tapi ada sesuatu yang luar biasa yang kita rasaken. E kap nanamna adi lit kiniersadan e. Biasana bangku-bangku ngenca tatap kami, genduari enggo tatap kami kam perpulungen. Bage pe kam perpulungen si i rumah tek kami, tetap kita semangat janah nimai giliren ka kari sewaktuna bagin sektorta reh ku gereja, ula kita kisat-kisat. Semangatlah kita. Kita jangan berada di zona nyaman. Terkadang karena sudah nyaman, biasana 1 menit ope benaken banci denga je ridi, adi ku gereja ningen e mungkin perlu waktu 30 menit, jangan kita membiarkan tetap berada di zona nyaman. Karena hidup sebagai orang Kristen bukan di zona nyaman, tapi harus dinamis, harus bertumbuh. E maka Tuhan mereken Kesah Si Badia man banta. Perpulungen kekelengen Tuhan, lit sekalak pengalaman teman i Surabaya. Ia biasana nina sikapkenna uang recehan i deher jendela mobilna, biasana e igunaken untuk biaya parkir atau guna mere man peminta-minta atau pengemis. Nah, suatu kali iidahna i televisi ras memang viral ka paksa si e i sosial media, itampilkan profil sekalak pemuda, pemuda trendy, pakai jeans dengan jas, semi jas gitulah ya. Ras berdiri di sebuah mobil yang kira-kira kisaran harga mobilnya 300 jutaan ke atas. Pria e berpenghasilan sekitar 10 sampai 15 juta sebulan. Padahal ia tamat SD ngenca. Kai pendahinna? Pendahinna mengemis. Pengemis dengan 40-an anak buah di Surabaya. Bayangkan, pengemis saja banci memiliki mobil seharga 300 juta. Nepcep kal bas pusuh teman ni. Kecewa sekali dia, sedih dia, gitulah. Kenca megi informasi e, maka seleksi kal ia gundari mereken penampat man pengemis. Madin ku lembaga si jelas sajalah, nina. Arah turi-turi enda ate kami menyoroti dalam kehidupan ini identitas pengemis, tapi perilaku bagi kalak the have. Oke, labo masalah. Tapi adi bas kegeluhenta, identitas wakil rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat, tapi korupsi, megati si begi. Atau identitas sebagai suami dan kepala rumah tangga, perilaku sentabi ya, selingkuh jalan terus. Tapi labo Mamre Cengkareng, tak kami. Adi lit Mamre Cengkareng bertobat, bagelah. Atau mungkin identitas sebagai istri, ibu rumah tangga, tapi perilaku seperti anak ABG, anak baru gede, hang out tiap wari, shopping, gawah-gawah, encakapken jabu kalak, padahal jabuna la pekenana, anakna pe la turi-turin, tapi labo Moria runggun Cengkareng. Adi lit bertobatlah. Identitas Permata. Tapi nebu-nebu, anak kami Permata, teh nunge nebu-nebu. PHP-in orang di mana-mana. Upload gambar dengan cakep-cakep, tapi mikirkan uga guna merusak dia. Bukan Permata Cengkareng. Kalau ada Permata Cengkareng, bertobatlah. Identitas serayan Tuhan, tapi mabuk-mabuk, judi dalan terus, mela lit bas kita Cengkareng enda. Lang, puji Tuhan, mbera-mbera. Enda realita kehidupan yang ada di tengah kegeluhan kita. Ini fakta yang kita temui di setiap, ya, di lingkungan kita. E maka, i bas Pustaka Si Badianta selalu ipersingeti man banta guna kita menyadari identitas kita, menyadari identitas diri kita. Dengan tentunya ketika menyadari identitas diri kita, diimbangi dengan perilaku yang diharapkan Tuhan, perilaku yang berkenan bagi Tuhan. Enda si ate ipertegas i bas renungenta, i bas bahan khotbahta, Roma 8 ayat 8 seh 11. Situhuna lebih jelas adi benaken ayat 1. Ayat 1 ras ayat 2 i bas Roma 8 ikataken, "Tapi genduari, ukumen lanai perlu idalani kalak si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Kesah si biakna kin mereken kegeluhen man kalak si lit i bas persadan ras Kristus Jesus, enggo mulahi kam i bas biak dosa ras kematen nari. Demikianlah sekarang tidak ada penghukuman bagi mereka yang ada dalam Kristus Yesus. Roh yang memberi hidup telah memerdekakan kamu dalam Kristus dari hukuman dosa dan hukuman maut." Enda identitasta perpulungen. Kita tuhu-tuhu enggo ibebasken Tuhan, imerdekaken Tuhan, ipulahi Tuhan i bas kuasa dosa ras kematen nari. Kita ini orang-orang yang dimerdekakan dari hukum dosa dan hukum maut. Kata hukum dipakai, isuratken i jenda, hukum dosa dan hukum maut, enda menggambarkan sebagai kuasa dosa yang mengikat. Seperti hukum yang mengikat. Jadi dipakai hukum dosa, itu mbabai kita labo mesukah kal sirang atau menghindari dosa e. Karena itu sungguh mengikat. Si mbabai kematen, subuk kematen kula bage pe pertendin. Hukum dosa membuat kita tidak bisa tidak berbuat dosa. Sekali nari kataken kami, hukum dosa membuat kita tidak bisa tidak berbuat dosa karena kita jadi budak dosa. La perlu kita iajari guna erbahan dosa. Beluh kal kita adi nggitkenca. Ma bage. La perlu kita iajari guna cikura. Beluh mis, mis kal mantap siban adi kin nggit kita, gitu. Itu pengaruh hukum dosa. Contohna, kita nggak perlu kerja keras menghafal kata-kata si la mehuli. Ngisak-ngisak kalak itu nggak perlu kita kerja keras. Mungkin di pengalaman orang tua kami, Moria kami, ntah Zaitun kami, i rumah la pernah siajarken anakta cakap si la mehuli. Sekolah ia, ope denga Covid atau enggo tatap muka, mulih sengget kita, belaskenna ranan si la mehuli. Jadi la perlu kerja keras, mis kin loading kencang. Memang menurut dokter saraf, itu hukum dosa. Kita lebih cepat menangkap yang tidak baik daripada yang baik. Setuju nggak kita? Kesalahan perbulangenta 10 tahun si lewat, sungkun gundari, mungkin inget denga ini. Cerut, mis. Kiniulinna, si nderbih pe lupa kita. Itu hukum dosa. E maka la perlu ajari kita erban dosa, mis kin banci berproses bagelah dirina. Tapi adi suruh ngafal ayat Alkitab ninta, sada ayat ngenca e, banci erminggu-minggu. Kisat kita ngafalsa, itu mau mengatakan kalau hidup dalam hukum dosa, la perlu kita iajari ngelakoken dosa i. Kemampuan untuk berbuat dosa itu melekat pada hidup kedagingan kita. Melekat i bas sura-sura daging. E maka i bas Roma 8 ayat 8 ikataken, kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, la banci ngena ate Dibata ibahanna. Mereka yang hidup dalam daging tidak berkenan kepada Allah. Engkai? Ayat 5 ras 6, kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, pusuhna ikuasai sura-sura e. Kalak si nggeluh rikutken sura-sura Kesah, pusuhna ikuasai sura-sura Kesah. Adi kalak si pusuhna ikuasai sura-sura ukurna mate kap, tapi adi kalak si pusuhna ikuasai Kesah Dibata, nggeluh me ia dingen malem atena. Sebab mereka yang hidup menurut daging memikirkan hal-hal yang dari daging. E maka i bas Galatia 5 ayat 24 isuratken, barang siapa menjadi milik Kristus Yesus, ia telah menyalibkan daging dengan segala hawa nafsu dan keinginannya. Em identitasta genduari, kita kalak bebas. Kalak si enggo ibebasken i bas hukumen dosa ras hukumen maut. Dibebaskan bukan karena kekuatan kita, tapi oleh darah yang mahal, oleh kasih karunia Allah melalui Yesus Kristus. E maka i bas invokasionta katakenna, baiklah hidup kita juga dipimpin oleh Roh. E maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. Sebab sekarang aku hidup, bukan lagi aku sendiri yang hidup, tapi Kristus yang hidup i bas aku. Labo sura-sura ukurku kupejanjang, tapi sura-sura Dibata si teridah i bas aku. Perpulungen kekelengenku Tuhan, kita tidak bisa memilih untuk tetap percaya kepada Kristus, tapi hidup dikuasai oleh hawa nafsu kedagingan yang menuai kebinasaan. Nggak bisa. La banci kita ninta tek man Kristus, tapi imbangta japa pe la banci bage nggeluh. La banci ninta aku tutus ku gereja, tutus erkiniteken, tapi beluh kita nebu-nebu, menipu, berlaku tidak baik, selingkuh, judi, mabuk-mabuk. Nggak bisa, harus diputuskan. Karena sura-sura Kesah la banci ersada ras sura-sura daging. Itu yang harus tegas dalam hidup kita. Dalam amin tabeh. Tek kam man Kristus, tek pendeta. Erbuah le reh beluhna. Tutus kam ku gereja, tutus pendeta. Si la mehuli e tetap lit bas kita, nggak bisa. Nggak bisa. Jadi hidup menuruti keinginan daging adalah mengikuti hasrat, hawa nafsu, serta keinginan-keinginan duniawi dan bersifat merusak. Adi sinen bas Galatia 5 ayat 19 sampai 21, perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia, tangkas kap kai e, erlua-lua, nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras erbahan ilmu sihir, simusuhen, rubati, mecimberu, perampus, Kepentingenna ngenca ukurina. Erbahan perpecahen meriah akapna, i ja je ersada, mis reh ia jadi provokator. La kin akapna teneng adi la sontar jabu kalak, ngeri kap e. Mela mungkin e ikuasai Kesah Si Badia adi bage. E kesah kuda si lit bas ia, bage. Sontar atena rusur kalak. Erbahan perpecahen, erpihak-pihak, sician-cianen, blok-blok. Bas kita me la lit bage. La lit pendeta la bage kal. Sitik lit lah, weh. Memang la terpungkiri, kita nggak bisa paksa untuk kita punya chemistry dengan orang, nggak bisa. Tapi ula ka siakap adi enggo sidat chemistry-nta, siakap kita si empuna doni enda, kalak si deban la siperdiateken. Enggo siakap kita si empuna, ku japa pe ras. Nggak bisa begitu. Pesta minem-minem seh mabuk, sician-cianen. Ras kalak si dalankenna perbahanen-perbahanen si bage, labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagi. Perpulungen kekelengen Tuhan, kita harus sadar dan menyadari bahwa identitas diri kita. Kita harus sadar dan menyadari siapa kita, ise kita, Saitun kami, Mamre kami, Moria kami, permata kami, serayan Tuhan, si nihamati kami. Ise kita? Kita orang yang telah dibebaskan dari kuasa dosa dan maut karena kasih karunia Yesus Kristus. E maka ipersingeti man banta i bas Roma 8 ayat 9, kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Nggak mungkin kita bisa berlaku baik adi la lit Kesah Dibata ringan i bas kita. Tapi kamu tidak hidup dalam daging, melainkan dalam Roh, jika memang Roh Allah diam di dalam kamu. Kata "jika" di sini dalam bahasa aslinya bisa pakai arti "sejak". Jadi, sejak Roh Allah diam di dalam kamu, harusna kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah. Katakan, jika memang Roh Allah diam di dalam kamu, tetapi kamu tidak hidup dalam daging, melainkan dalam Roh, jika memang Roh Allah diam di dalam kamu. "Jika" bisa diganti kata "sejak". Kata "diam di dalam kamu" enda ngatakenca bagenda, perpulungen. Diam di dalam kita Roh Allah itu merujuk kepada Roh yang tinggal di dalam kita. Dia tidak sebentar-sebentar, labo ersungsung, tetapi selama-lamanya. Kesah si bereken Dibata man banta e bukan tinggal sebentar, tetapi selama-lamanya. Enda tangkas bagi nina Yesus dalam Yohanes 14 ayat 16 sampai 17a. "Aku akan minta kepada Bapa dan Ia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain, supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya, yaitu Roh kebenaran." Itu makanya Roh Kudus tidak pernah tinggalkan kita, perpulungen. Sekali lagi kataken kami, kapan kita menerima Roh Kudus? Ketika kita dibaptiskan. Ketika kita dibaptiskan, Roh Kudus sudah ada pada kita karena kita dibaptiskan dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Dan Roh Kudus itu tidak pernah meninggalkan kita. Kita si rusur la patuh. Kita si la mereken Kesah Si Badia erkuasa. Engkai maka banci bage, Pendeta? Jadi ikataken bagenda, supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya, yaitu Roh kebenaran. Roh kebenaran i jenda e me Roh Kudus. Dan Roh Kudus itu adalah Allah. Sebab hanya Allah yang bersifat kekal. Hanya Allah yang bisa menyertai setiap orang percaya sampai selama-lamanya. E maka, penolong si deban, Roh Kudus e, bukanlah pribadi manusia yang berdaging dan berdarah. Roh Kudus adalah pribadi rohani yang kekal, yang keluar dari Bapa, yang diutus oleh Bapa dan Anak Yesus Kristus, dan itulah pribadi ketiga dari Allah kita, Allah Tritunggal. Em si ipahami temanta Muslim yang agak beda. Ndai me ikataken Tuhan, "Aku akan minta kepada Bapa, dan Ia akan berikan kepadamu seorang penolong yang lain." Muslim mentafsirkan ini, penolong yang lain itu adalah Nabi Muhammad. Itu yang mereka tangkap. Jadi kalau dia membaca Yohanes 14:16, mereka menafsir yang dimaksud Tuhan Nabi Muhammad. Itu makanya dikatakannya Nabi Muhammad nabi terakhir, dan mereka kan memahami Yesus adalah nabi. Tetapi penolong i jenda bukan pribadi yang berdaging dan berdarah menurut iman percaya kita. Maka sekali nari kataken kami, engkai maka temanta Muslim la teralokenca adi ninta kita ngaku Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita. Karena bagi mereka Yesus itu manusia. Nabi kok disembah jadi Allah. Itu teman kita Muslim. Padahal kita ngatakenca Yesus e Dibata si jadi manusia. E maka adi atendu berdebat ras temanta Muslim kerna Yesus, la padah. Karena sudut pandang yang berbeda. Kita meyakini Yesus adalah Allah yang menjadi manusia. Kok bisa pendeta jadi manusia? Ya bisalah, namanya juga Allah Maha Kuasa. Allah yang Maha Kuasa kan bisa saja mau jadi apa kan? Persoalannya Allah yang Maha Kuasa itu mau enggak? Itu anugerah terbesar kita. Allah kita Maha Kuasa, Dia mau menjadi manusia untuk menyelamatkan kita. Adi ninta Dibatanta Maha Kuasa, jadi kai pe Ia banci. Persoalanna nggit ntah lang Ia. Dibatanta. Erkiteken bage kelengna atena kita, berekenna anakna si tonggal. Tapi temanta Muslim ngatakenca, Yesus itu manusia. Oke, nggak masalah. Tidak usah berusaha untuk kita membenarkan ajaran kita dengan verbal, dengan perdebatan. Kadi kami ngatakenca. Tidak usah kita berusaha menerangkan dengan kata-kata kepada teman-teman kita non-Kristen bahwa Yesus itu Tuhan. Tidak usah. Tambah, lebih baik cidahken arah perbahanenta. Lebih baik cidahken arah kita engkelengi. Karena berdebat soal ajaran bisa jadi bukan untuk kebaikan, tapi saling menghujat. Memang genduari ada kelompok apologet. Ada kelompok-kelompok Kristen apologet di YouTube yang coba menyatakan kebenaran Kristen dan coba mengambil dari Al-Quran juga. Kami tidak menyalahkan. Tapi coba pikirkan baik-baik. Kalau tujuan kita untuk menyerang agama lain, mengatakan agama lain itu salah, agama kita yang paling benar, akap kami nggak tepat. Karena yang terjadi hanya pertengkaran ras perubaten. E maka me pernah peseh kami man anakta katekisasi ning kami. Anak-anak kami, la pernah usahakenndu menerangkan ke teman-temanndu siapa Yesus. Tingkatken kinitekenndu, tingkatken skillndu, tingkatken pemetehndu. Adi jadi dokter kam, dokter si mbergeh tandu, spesialis kam, me labo sungkun kalak. Enda dokter si akan bypass jantungku Islam atau Kristen? Enggak kan? Adi naik pesawat, kam jadi pilot yang tangguh, anak kami, ning kami man anakta si katekisasi. Me la sungkun kalak, ini pilotnya Islam apa Kristen? Adi e dalanna la ia nangki-nangki pesawat, teklah. Itu, dan itu maksud Roh Kudus reh man banta. Bukan membuat kita menjadi orang yang arogan dan sombong, tapi membuat kita melakukan kehendak Tuhan. Karena apa? Dan Roh Kudus akan memuliakan Yesus, sebab Roh Kudus akan memberitakan kepada kita apa yang diterimanya daripada Yesus. Yesus berkata demikian, sebab segala sesuatu yang Bapa punya adalah Yesus punya. Sebab itu Yesus berkata, Roh Kudus akan memberitakan kepada kita orang percaya apa yang diterima Roh Kudus daripada Yesus. Yohanes 16 ayat 14 sampai 15. Oleh karena itu, di Roma 8 ayat 9b, jika orang tidak memiliki Roh Kristus, ia bukan milik Kristus. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. E maka ula kam sombong, ula kam anggap jadi sepele kam jadi orang Kristen. Itu kuasa Roh Kudus. Itu perbahan Kesah Si Badia maka segenduari tek denga kam ras Yesus. Oleh karena itu, perpulungen, orang yang tidak percaya kepada Yesus tidak akan menerima Roh Kudus. Jadi Roh Kudus itu diberikan Tuhan kepada orang yang percaya kepada Yesus, Karena Roh Kudus yang akan menyampaikan, yang akan memampukan apa yang sudah Yesus ajarkan, apa yang Yesus lakukan. Karena Roh Kudus hanya memimpin anak-anak Allah. Sedangkan yang bukan anak-anak Allah tidak akan dipimpin oleh Roh Kudus. Persoalenna, kita ngatakenca tek man Kristus, tapi la sipediat Kesah Si Badia erkuasa bas kita. Kai buktina? La kenca tenteng, enggo guntar. La kenca bagi ukur, enggo ngisak-ngisak. Itu bukan Roh Kudus. Roh Kudus diberikan kepada orang yang percaya kepada Kristus. Kita si hadir enda, bas i gereja enda, i rumah, kita kalak Kristen, pengikut Kristus. Tapi la sipediat Kesah Si Badia erkuasa i bas kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sungguh suatu anugerah yang agung dan mulia. Erkiteken kita manusia yang terbatas ini, kita manusia yang lemah ini disertai oleh Roh Kudus, yang merupakan Allah pribadi ketiga untuk selama-lamanya. Roh Kudus diberikan kepada manusia karena kita lemah, bukan karena kita kuat. Terlebih di dalam kita melawan hawa nafsu kedagingan dan keinginan-keinginan duniawi. Roh Kudus menolong, menguatkan, menghibur kita dengan tinggal di dalam diri kita, orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Oleh karena itu, situhuna penampatta e bukan dari luar. Penampat kita itu dari dalam. Ras wari enda siperingeti nusurna Kesah Si Badia. Kesah Si Badia e enggo lit bas kita. Ipersingeti mulihi man banta. Apakah erkuasa Kesah Si Badia e i bas kita? Kesah Si Badia e tetap ras kita, persoalenna erkuasa ntah lang ia i bas kita. Adi sura-sura daging denga si pejangjang, tidak mungkin ia berkuasa. Dalam arti tidak berkuasa begini, tidak kita izinkan dia berkuasa. Contohna bagenda, keran air. Adi keran air dalam posisi off, air nggak menyala, air nggak mengalir. Tapi ketika kita buka di posisi on, nyala. Bage Kesah Si Badia e. Tapi pendeta, Kesah Si Badia kan berkuasa, kan dia bisa atur kami. Salah. Allah kita bukan membuat kita seperti orang kerasukan. Dipenuhi Roh Kudus beda dengan dirasuki. Kalau orang yang dirasuki, dia akan tidak sadar dan dia akan biasanya mengeluarkan suara yang berbeda dari dia, kan? Dan dia berkata-kata sesuatu yang bukan biasanya biak kalak si rasuki. Roh Kudus bukan merasuki. Roh Kudus memenuhi. Kenapa? Karena di Roma 8 ayat 16 dituliskan bahwa Roh itu bersaksi bersama-sama dengan roh kita bahwa kita adalah anak-anak Allah. Roh Kudus bekerja bersama roh kita. E maka adi la ateta Roh Kudus e bekerja, e kita pasti fokus ku sura-sura daging. La mungkin sampati Kesah Si Badia kam selingkuh. Nggak mungkin. E labo Kesah Si Badia e, kesah si arah kami. Sura-surandu e, labo Kesah Si Badia e. Ula ka nindu, "Aduh, ini sudah takdir Tuhan, Pendeta. Engkai maka pejumpakenna aku ras kalak si tuhu-tuhu peduli man bangku, ndeharangku pe la peduli man bangku." Kam nge, labo Dibata si pejumpaken kam. Kam kin matandu la jagandu. Kan kita sering sekali menyalahkan Tuhan, kan? "Oh, ini udah takdir Tuhan, maka kami cerai." Hei. Kita sering sekali menyalahkan Tuhan. Padahal Roh Kudus bekerja bersama-sama dengan roh kita. Jadi Tuhan ciptakan kita bukan robot. Itu makanya Roh Kudus bukan merasuki, tapi memenuhi, sehingga yang lemah jadi kuat, sehingga kita mampu melakukan kehendak Tuhan dan membawa hidup. Kan itu dalam bahan ogenta ndai. Bas bahan ogenta, "Ise si muas rehlah ku Aku," nina Yesus, "bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si tek man bangKu, erburak i bas ia nari lau si mereken kegeluhen." Roh Kudus itu membawa kehidupan. Kehidupan seperti apa kemarin? Pekan doa terakhir mau ikataken. Kehidupan si keleng-kelengen, si ajar-ajaren. Sekali enda petandaken kap ate keluarga ngerana man banta, erjabu ate Deva ras Lia. Bas kita la lit kata sirang. Tapi memang, adi kin enggo mekeng, megati lit jabu e enggo mekeng, katawari pe bal-balina ndeharana. Ntah katawari pe balbalina perbulangenna. Genduari lit pe ndehar balbali perbulangen. Ula ka main-main. KDRT genduari labo dilaki ngenca, diberu, e maka ngeri kal. Adi laki sampati Kesah Si Badia, ngeri e. Gegeh e labo guna nampati. Guna ninju-ninju. Ih. Bas kita me labo situhuna lit sirang-sirang e. Tapi erkiteken tiap wari ibalbali, merata. Wari enda mata bengkak, pagi tan merata. E maka bas gerejanta GBKP, kalau itu yang terjadi, orang yang mengajukan cerai diterima. Kan itu kata Tuhan di Matius 9. Adi bage cocok kenca pendeta, kusuruhlah kari perbulangenku, gelah mepeki aku. Ula ka bage. Labo cinta namanya, bukan Roh Kudus. Sura-surandu. Perpulungen kekelengen Tuhan, Roh Kudus itu memberdayakan kita, membawa kita hidup dan membawa damai sejahtera. Kan itu yang terjadi di Kisah Para Rasul 2, kan? Kisah Para Rasul 2, ketika turun Roh Kudus kepada murid-murid, semua orang berkumpul pada waktu itu merayakan pesta panen. Mereka berkata-kata dalam bahasa lain, bahasanya bahasa apa? Iangkai ntah lang? Iangkai. Sehingga orang-orang juga Yahudi yang hadir berkata, "Hei, bukankah dia orang Galilea? Tapi kenapa dia berkata-kata dalam bahasa kita, menerangkan tentang perbahanen-perbahanen Dibata?" Fungsi Roh Kudus. Maka salah kalau ada yang mengatakan ciri-ciri orang yang dipenuhi Roh Kudus, dia bisa berbahasa lain dan bahasa lainna e la siangkan. Salah. Oke, itu karunia Roh Kudus kita terima, tapi jangan jadikan itu legitimasi, aku bisa berbahasa roh, adi kam la bisa bahasa roh, berarti la lit Kesah Si Badia. Salah. Itu karunia. Itu makanya bahasa roh yang diberikan kepada kita, bahasa si mabai kita siangkan. Mabai kita ersada. Mabai kita sialem-alemen salah, sikeleng-kelengen. Sebab bage kap nina Tuhan man banta. IberekenNa Kesah Si Badia. Oke, ndu kari Yohanes 14 ayat 26. Sama seperti yang pernah dikatakan oleh Tuhan Yesus sendiri, bahwa Roh Kudus akan mengingatkan kepada kita pada kebenaran yang diajarkan Tuhan Yesus. Kai e, sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah. Jadi kalau kita punya karunia berbahasa roh, bagi nina Paulus, kalau tidak ada orang yang mentafsirkan, nggak usah kau ucapkan dalam persekutuanmu. Akap kalak kari kam adon, akapndu kam enggo meganjang kinitekenndu, tapi jadi batu antuken. Ertoto saja kam secara pribadi ras Dibatandu. Tapi kalau ada yang menafsirkan, oke. Jadi kai kin buktina kita ikuasai Kesah Si Badia, labo mbabai kita jadi aneh-aneh, labo mbabai kita jadi sambar pengerananta. Ula kali rempet mulih gereja e, lanai kita siangkan. Engkai nusur Kesah Si Badia bas aku, kiam kari kalak. Carana buktina kita ikuasai Kesah Si Badia bagi temanta, nggeluh rikutken sura Kesah Dibata. Apa itu terlihat dari buah Roh. Apa itu buah Roh? Ada kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri. Adi lit e bas kam Saitun kami. Adi lit i bas kam Mamre kami, Moria kami, Permata kami, serayan Tuhan pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut ku Nora ras narasna. Pang denga nge kita nebu-nebu. Ngasup denga nge kita ngisak-ngisak kalak. Tapi e terserah kam nina Tuhan. Adi e lalap lakokenndu, la kam dat bagin bas kerajanKu nina Tuhan, pendeta pe kam, pertua diaken pe kam. Mari perpulungen Kesah Si Badia enggo lit bas kita. Nggeluh rikutken sura-sura Kesah Dibata. E maka ula sirangi Tuhan. E maka mari pergegehi ertoto. Mari kita ngoge Kata Dibata. Ikut i bas kegiatan gereja Tuhan. E mbabai kita tetap konek ku Kesah Si Badia. Ras sekali enda silakoken me lakon persadan si badia, ngencidahken maka kita la pernah sisada. Bagi kami yang merasa tersendirikan, bagi kami yang merasa tidak ada orang yang mengerti kami, bagi kami yang merasa disakiti atau tidak diperhatikan, sesungguhnya ada pribadi yang sayang sama kamu, yang cinta sama kamu. Pribadi yang selalu ada di kamu, di setiap hentakan nafas dan aliran darahndu. Pribadi itu Kesah Si Badia. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Pengasup kami, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu bereken kami diri kami, itegu-tegu, iarak-arak, ikuasai Kesah Si Badia. Seh maka nggeluh kami, nggeluh sentudu ras sura-suraNdu. Seh maka ngasup kami ncidahken keleng ate, Tuhan. I bas kami ngasup ngkelengi e, lit je sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri. Berproses kami dalam hidup kami, sehingga nyatalah buah Roh itu dalam kami. Semua hanya untuk hormat kemuliaan nama Tuhan. Bengket me kami ku meja lakonNdu, Bapa. Paatanken kami, Tuhan. Ngaloken roti tanda daging Kristus, ras anggur tanda darah Kristus. Seh maka tuhu-tuhu ipegegehi kami. I bas kami ngelakoken si ngena ate Tuhan, ipegegehi kami, reh tutusna kami ertoto. Sebab i bas kami reh tutusna ertoto, ngoge kataNdu mabai kami reh ngasupna ncidahken biak-biak Kristus i bas kami. E me buah ntah pe ulih Kesah Si Badia. Bujur Bapa, bengket me kami ku lakon persadan si badia, nutup kebaktin pekan doa si enggo lakoken kami. Reh kami ku Kam, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sisikapken dirinta perpulungen, bengket me kita ku lakon persadan si badia, nutup kebaktin pekan doanta. Mari sisikapken dirinta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 197, bait si pemena, Kesah Tuhan Nusurlah. Kesah Tuhan nusurlah, ku bas perpulungenndu. Ukurna petetaplah, erdalan saja bandu. Idi lona berdosa, tindakan man bana. Kam si latih ras perang, aku bandu penampat. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ipeseh kami kentisik penjelasen. Erkiteken kita hybrid denga, lit teman-temanta kekelengenta ngikuti kebaktin enda rumah nari, maka kita si gereja enda sangana kari ibereken man banta roti ras ning kami kari me buatken. Enda me daging Kristus, buatndu roti rikut ras anggurna. Tapi adi anggur kari lit ka waktuna, ula ka kari panndu ras inemndu, ula. Sabar ya, roti lebe sipan. Lit kari bereken kami perintahna maka anggur. Cuman gelah ula ndekahsa temanta si i rumah nimai maka radu ras sibuat roti ras anggur. Man bandu si i rumah, kam si tertua di rumah yang membagikan. Adi lit bapa-bapa, adi nande, nande, atau adi anak sintua ngenca je la lit nande ras bapa anak sintua. Adi sisada kam, kam si muatkenca. Si pertama, si peduaken, si peatanken bengket ku lakon persadan si badia e kita ngawan ni perpulungen, si la i bas kepkepen khusus, ras si enggo ingawanken. Jadi enda lit sada temuenta i bas gereja si deban nari, ndai enggo isungkun, lenga ingawanken, maka kekelengenta enda kam di dalam aja, Nak, nggak usah kam keluar, tapi nanti dalam pembagian roti dan anggur tidak kam ambil. Erkiteken kekelengenta enda akan proses belajar bas runggunta i bas gereja i darat PGI nari. Mari perpulungen sisikapken dirinta, bengket me kita ku lakon persadan si badia nutup pekan doa GBKP, subuk kita si gereja enda bage pe kam kekelengen kami si i rumah. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, genduari sibengketi me lakon persadan si badia, kenca kita ngelakoken pekan doa GBKP. Arah lakon enda ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Tuhan, janah reh teridahna persadanta ras kerina kalak si tek man Tuhan Yesus. Bagi Yesus ertoto kerna kita. Bagi isuratken i bas Johanes 17 ayat 21 nina, "O Bapa, ertoto Aku man bandu, gelah ersada min ia kerina, ersadalah min ia ras kita bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersada min ia gelah tek doni enda, maka Kam me si nuruh Aku." Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana, gelah arah lakon enda pe kita ndatken perkuah ate Dibata. Sieteh nge maka kita labo metunggung ikut i bas lakon enda. E maka ngaku me kita lebe si pemena, kurang tutus ertoto i bas kebaktin Minggu. Si peduaken, kurang waktunta erbahan pertoton ras keluarganta. Si peteluken, kurang kesempatenta notoken perbeben temanta, perbeben kalak si deban. Si peempatken, kurang tutus notoken gereja Tuhan, notoken dahin pebelangken Berita Si Meriah. Pelimaken, kurang tek maka lit ulih pertotonta. Ngaku me kita maka kerina si tersinget enda e me erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Yesus Kristus i bas ketutusen ateta ertoto man Dibata. Kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Yesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage kalak si kurang tutus ertoto, la mehuli lagu langkahna janah ipemersikna ukurna, la arus iatanken i bas lakon persadan si badia enda. La banci kam minem tare calung Tuhan, jenari minem kam tare calung setan. La banci kam man i bas meja Tuhan, jenari man ka kam i bas meja setan-setan. Tapi la isehken kata enda man bandu, maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Yesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona, kalak si ngakuken kesalahenna ras perlatunggungna, si erkadiola ras jera atena. Kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten erkiteken dosa-dosana, ia me kap idilo Tuhan. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, aloilah penungkunen enda. Si pemena, tuhu ceda kal atendu kerna dosandu. Si peduaken, erpadan kam maka atendu tutus ertoto man Dibata, erpalasken kiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Si peteluken, erpadan kam nggit engkelengi Dibata, teman manusia, ras kerina tinepa Dibata i bas doni enda. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahi gundari Tuhan Dibata alu pertoton sekalak-sekalak nina i bas ukurna, "O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkehken penderkuhku, o Tuhan. Begiken sorangku mindo penampat. Adi atendu ertaktak kerna dosa kami, ise kin banci pulah i bas ukumenndu nari? Tapi i bas Kam lit pengalemi dosa, gelah kami malang man bandu, Tuhan. E maka Bapa, enda kami anak-anakndu, cidahken kami ketutusen kami ras kiniteken kami, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, "Desken remang erpagi-pagi dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak busndu," bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Perpulungen banci kam kundul, sanga kami nikapken meja lakon enda. Mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 203, bait peempatken, Kesah Tuhan si Badia, Surga nari kap rehna. Marilah, sebab enggo sikap kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Buatken. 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 Kam si rumah pe enggo banci elakenndu roti perjamunta. Buatken, enda me kulangKu si ibereken gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Buatken. Adi enggo dung je, mungkin banci berekenndu man tim multimedianta. Mindo kami ndarat kam tim multimedia guna ngaloken roti ras anggur. Song leaderta. Oke, tim multimedia enggo. Ya, adi enggo serser, mari kam diaken kami ku lebe enda kam. Buatken. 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 Buatken, panken. Enda me kulangku si bereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Enda me kulangku si bereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken, inemken kerina taresa." Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam lako peringet-ingeten nandangi Aku. Man banta perpulungen si enggo ngaloken roti tanda daging Kristus ras anggur tanda darah Kristus, nintalah i bas ukurta, malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentah Tuhan, si ndarami Tuhan alu bulat ukur. Malem kal ate kalak si erdalan i bas dalan Tuhan, si la pernah erbahan kesalahen, elah teridah i bas kegeluhenta. Amin. Tanda meriah ukurta enggo sialoken roti tanda daging Kristus ras anggur tanda darah Kristus, mari rende kita. I bas Kitab Ende-endenta nomor 168 bait 1 ras 2. Teguh aku, o Tuhanku, i bas dalan mesera. Teguh aku, o Tuhanku, i bas dalan mesera. Mari sidengkehken persembahan pujian i bas kekelengenta sektor Roma nari. Terpuji gelar Dibata arah persembahan pujian kekelengenta sektor Roma. Perpulungen si kelengi Tuhan, sepaksana kita nehken persembahan pengataken bujurta. Bagi enggo isepakati bas runggunta maka kita si kebaktin i gereja enda, kita si anggota ngawan ni perpulungen Cengkareng, persembahenta tetap bagi biasana silaporken i bas sektorta. Sekali enda lit dua persembahenta, sada persembahan kebaktin Minggu, sada persembahan lakon persadan si badia. Mari sibereken si mehulina man Tuhan. Janah man banta si kebaktin i gereja paksa enda, adi lit kam atendu mereken persembahan persepuluhen, banci kam kari naruhkenca ku lebe i bas kita rende tupung persembahan. E maka mari perpulungen, sada nari calung si lit bas kam, tamandu saja bas ingan kundulndu, kari dung kebaktin lit kari si pepulungsa. Mari sisikapken persembahenta, seh me paksana kita ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen ibuat i bas Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur, e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 185, bait 1 ras 2, Dibata Bapanta ringan i Surga. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipetenang tendinta, sipesalang pusuhta, sipersada totonta, sipenangkih pertoton persembahan ras syafaat. Mari ras kita ertoto. Isembah ras ipuji kami Kam, Dibata kami, si erkeleng ate man kami, si la pernah nadingken kami, si tetap lit ras kami arah Kesah Si Badia. Tuhan, enggo pepulung kami persembahan pengataken bujur kami, subuk persembahan kebaktin Minggu, bage pe lakon persadan si badia, bage pe anak-anakNdu si enggo nehken persembahan persepuluhen, rikut persembahan pengataken bujur ras janji iman. Aloken persembahen enda, Tuhan, ngarap kal kami persembahen si bereken kami, tuhu-tuhu persembahen si merim i lebe-lebeNdu, Tuhan. Tuhu-tuhu mpemuliaken gelarNdu. Ajari gerejaNdu makeken persembahen-persembahen enda, gelah reh tangkasna kuasa keleng ateNdu. Janah man kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen man baNdu, tek kami, Bapa, pasu-pasu Tuhan tetap maler ku bas kegeluhenna. Ajari kami guna nggejapkenca, seh maka ngasup kami ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami. Susah senang, sehat sakit, suka duka, Dibata tetap penalemen kami, sebab Kam Dibata kami, sekawal kami. Tuhan ada di dalam kami, dalam kuasa Roh Kudus. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kebaktin anak kami KKR. Sementara enda memang masih melalui via Zoom. Ngarap kal kami, i bas kuasa Tuhan bereken hikmat kebijaksanaan man gerejandu, GBKP Runggun Cengkareng, semaka tuhu-tuhu banci persiapken kami, seh waktuna kari, banci kami kerina kebaktin i rumah pertotonndu enda, raduken anak-anak kami KAKR. Malem meriah ukur kami, Tuhan, igejapken kami pengkawali Tuhan. Hampir 2 tahun lebih kami kebaktian di rumah. Ras genduari benaken tanggal 5 Juni enda, i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng, enggo mulai ibenaken kami kebaktin i gereja enda, amin pe masih perwakilen sektor-sektor. Tapi e tuhu-tuhu maba kemalemen ate man kami. Kami menyadari dan merasakan tidak ada kekuatan kami ketika kami menghadapi pandemi COVID-19, la lit persiapen kami. Tapi Tuhan ngarak-ngarak kami, Tuhan peteguhi kami. Memang Tuhan, i bas kami ngalaken pandemi e, lit kekelengen kami si enggo leben ngadap ku Kam. Tapi tek kami, i bas kami mperingeti kuasa Kesah Si Badia, nusurna Kesah Si Badia, kekelengen kami si enggo sirang ras kekelengen isi jabuna ngadap leben ku Kam. Tuhan si engkawali, Tuhan si pengasup. Bujur Bapa, enda maba kemalemen ate man kami. Malem kal ate kami. Enggo mulai kami banci kebaktin i rumah pertoton enda. Ajari kami guna tetap jaga diri kami, jaga kesehatan kami, meningkatkan daya tahan tubuh kami, ras tetap dalanken kami protokol kesehatan. Tek kami teman-teman kami si kebaktin i rumah pe, igejapkenna kuasa Tuhan. Igejapkenna Kesah Si Badia si erkuasa i bas kegeluhenna. Bereken Kesah kinirsadan ku bas kegeluhen kami, Tuhan. Bereken Kesah kinirsadan ku tengah-tengah jabu-jabu kami. Semaka lit sada arih, sada ukur, si keleng-kelengen, si ajar-ajaren, si alem-alemen salah antara orang tua ras anak-anak, antara nande bapa, ndehara perbulangen. Alu bage Bapa, Kesah Si Badia tuhu-tuhu si erkuasa i bas kami. Semaka amin lit perbeben kami, lit persoalen kami, lit masalah kami, lit pinakit bas daging kula kami, la mbabai kami mbole, la mbabai kami kote, la mbabai kami labuh, tapi kami tetap rembak ras Tuhan, tetap kami megegeh, tetap kami erpengarapen Dibata si ngarak-ngarak. Pasu-pasu anak-anakndu, Tuhan. Bere gegeh kesehatan i bas jabuna, bas kegeluhenna. Bereken kejuah-juahen, bereken rejeki si simpar. Pasu-pasu usaha pendahin. Pasu-pasu anak-anak. Ajari orang tua jadi usien man anak-anak i bas erkiniteken ras ngelakoken si mehuli. Semaka anak-anak pe gejapkenna kuasa keleng ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna, i tengah-tengah jabu, keluarga, i tengah-tengah nande bapana. Si mambai anak-anak kami pe malang ia man bandu. Tutus ia bas sekolahna, bas pendahinna, bas pergaulenna, jagaina dirina. Tuhan, anak kami si kitik denga pe, i bas kuasa Tuhan, mehuli pertumbuhenna. Bujur Bapa kami si ni Surga, semaka anak kami pe jadi rudang-rudang si merim, i tengah jabu, i tengah gereja, i tengah kegeluhen kami, ras i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bapa si ni Surga, pasu-pasu perdalanen kegiatan gereja Tuhan, subuk PJJ, PA-PA kategorial, Saitun, Moria, Mamre, Permata, KAKR, Tuhan si masu-masu, erdalan kerina alu mehuli. Bage pe Tuhan, perdalanen kebaktin KAKR kami wari enda pe erdalan kerina alu mehuli. Ertoto kami kerna rencana kebaktin pemasu-masun perjabun kekelengen kami, Lia Natalina Beru Ginting ras Deva Christian Sembiring Milala, si irencanaken i bas wari Sabtu tanggal 11 Juni 2022 i Gedung Auditorium Universitas Budi Luhur, Graha Mahardika Bujana. Tuhan si masu-masu, Tuhan si ngarak-ngarak, erdalan kerina alu mehuli seh kari ku perdalanen peradatenna. Ras tek kami, anakndu enda duana Lia ras Deva, anakndu si malang man bandu, semaka perjabunna pe perjabun si malang man Tuhan, keluarga yang takut akan Tuhan. I bas paksa enda ertoto kami, Tuhan, nandangi kekelengen kami, Pertua Emeritus kami, Bapa Charles Sembiring, rikut ras naras kami, Bapa Rivel Ginting, ras kekelengen kami, Bapa Suranta Surbakti. Tuhan si masu-masu, tetap ukurna, malem atena, sebab Dibata sekawalna, ertambah-tambah gegeh i bas daging kulana, ras ertambah-tambah sehatna, janah ertambah-tambah kinitekenna man Tuhan. Ipersada kami ertoto nandangi Nora pendeta kami, Nora Pendeta Abel Sembiring si melayani i GBKP Runggun Ciledug. Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken gegeh, tek kami, i bas proses pemulihen Nora kami pe, i bas kuasa Tuhan, lampas malem Nora kami. Bujur Bapa, berendu kami kesempaten cidahken keleng atendu, maka i bas minggu si reh tanggal 12 Juni, ipersada kami keleng ate kami alu ngelakoken kolekte ntah pe pepulung persembahen guna nampati pertambar Nora kami enda. Tuhan pasu-pasu kegeluhen kami. Pasu-pasu kekelengen kami si berulang tahun, subuk ketubuhen bage pe perjabun. Malem atena erdibataken Kam, janah berekenna dirina jadi pancur keleng ate Tuhan. Pasu-pasu anak-anak kami si sangana ngikuti katekisasi reguler, Tuhan, tep-tep Sabtu ras Minggu. Ajari anak kami guna belajar setia, belajar tutus, janah mindo kal kami, arah katekisasi enda, tuhu-tuhu ertambah-tambah pengangkan anak kami kerna Kam, Dibata kami, reh paguhna kinitekenna, semaka anak kami enda jadi anak-anak Tuhan yang setia, yang tetap mengandalkan Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, ertoto pe kami i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng enggo isepakati minggu kedua, minggu perpuluhen. Dalanna kami guna nggejapken kerina si lit i bas kami, uluna i bas Kam nari. E maka mari Bapa, minggu si reh, ipepulung kami me persembahan persepuluhen kami. Amin pe minggu enda pe lit teman-teman kami si neken persembahan persepuluhen. Tuhan si masu-masu, e dalanna mpersingeti kami. Semua yang ada pada kami bersumber dari Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu serayanNdu Tuhan, kemahenNdu, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut ras keluarga, bage pe pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim-tim si lit i bas gereja Tuhan, tim multimedia, organis ras song leader, inventaris, verifikasi, Tuhan si masu-masu. Bereken Kesah Kinirsadan man kami, gelah tetap semangat kami ngelai Tuhan. Berikan hati seorang hamba kepada kami, sehingga dengan kerendahan hati kami melayani Tuhan. Dan Tuhan mampukan kami, sehingga tuhu-tuhu si ngena ate Tuhan silakoken kami. Pasu-pasu bangsa ras negara kami, Tuhan. Tetap lit dame, Tuhan. Jagai kawali Bapa. Pedah ukur kalak si atena ngerontangi bangsa kami. Tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berbhinneka tunggal ika. Bujur Bapa, enggo banci kami menghadapi pandemi COVID-19. Persiapkan kami, pasu-pasu bangsa kami, terlebih pemerintah kami, erbahan regulasi untuk kami masuk ke endemi. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Bapa si ni Surga, pasu-pasu tep-tep kami si ngelai i bas kebaktin Minggu wari enda 5 Juni. Ajari kami, guna tetap kami pemuliaken Tuhan, i bas kami ipaatanken Tuhan, ngelai Tuhan. Tidak ada gegeh dan kekuatan kami, semua kami lakukan untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, terpuji, termulia gelarNdu Tuhan. Tuhu-tuhu Tuhan, bereken kami pusuh ukur kami, jadi ingan Kesah Si Badia guna ngajari ras nampati kami. Si mabai kami tetap nginget maka Kam Dibata kami si ngiani diri kami, si erkuasa i bas kami arah KesahNdu Si Badia. Kam si nampati, si mpengasup kami, ngalaken perbeben, ndalani kegeluhen, ras ngasup kami jadi pancur keleng ate Tuhan. Enda me pertoton persembahan ras syafaat kami, Tuhan. Reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia, ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu Si Badia. Kam me penampatku si mpengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 305, bait 1 ras 2, O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam me penampat. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia. Jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Turang ras senina bas kekelengen Tuhan, kebaktinta enggo dung, mari sikataken bujur man Tuhan i bas pengarak-ngarakna kegeluhenta si masuki paksa tenang, paksa tenang si benaken. Enggo dung, man kam kerina jemaat ipersilaken untuk kundul mulihi. Selanjutna, mari sibegiken tambahen bas ketua runggun nari. Man bandu pelayan, kundul kam lebe. Ya, jadi senina ras turang, tenang lebe kita kentisik. Bagi enggo ndai iwartaken maka sendah ngerana ate keluarga Deva ras keluarga Lia. E maka man bandu keluarga Ginting mergana ras Sembiring ku depan kam. Ya. Apai kam lebe si erbelas di mi enda? Ku Ginting lebe. Juah-juah man banta, bujur kami man rumah si enggo mereken waktu man kami guna petandaken ras bage pe guna ngundang perpulungen si nikelengi Tuhan. Kami i jenda keluarga Ginting mergana, ras bage pe keluarga Sembiring mergana, i ja i bas sura-sura anak kekelengen kami, Lia Natalina beru Ginting bebere Tarigan, kempu Purba, sura-sura guna njabuken ras bebere kami Sembiring Milala mergana. Jadi, undangen situhuna enggo me enda ipeseh, tapi aminna gia man bandu kam kerina perpulungen Tuhan, bapa nande turang ras senina, endam undangen secara resmi ipeseh kami man bandu kerina, gelah min radu ras kita naksiken kebaktin pemasu-masun anak kekelengen kami enda. Rikut pe erpengarapen kami keluarga besar Ginting mergana nandangi kita kerina, perpulungen si lit tengah-tengah GBKP Runggun Cengkareng enda, gelah radu ras ka kita pehagaken dingen petunggungken kerja anak kami enda seh ku bas lakon peradatenna. Sebab abang kami enggo leben nadingken kita, kaka sisa, kami enda Ginting mergana si ikut guna ngarak-ngarak perjabun anak kekelengen kami enda. E maka mindo kal kami gelah radu ras kita i bas ndungi dahin-dahin anak kami enda. E maka man bandu kam kerina, kalimbubu kami, Tarigan mergana, puang kami, Purba, Karo-karo, si nterem. Alu ngamat ipindo kami gelah lampas kita pagi seh i bas gedung, gelah banci lakon-lakon enda sidahiken alu mehuli. Ras bage pe man banta kerina sukut Ginting mergana. Dahin enda dahinta radu ras, mindo kal kami maka ras-ras pagi kita ndungisa. Bujur, endam kata undangen si peseh kami man banta, kebaktin pemasu-masun si nilakoken i bas wari Sabtu tanggal 11 Juni 2022, inganta pagi pulung i Universitas Budi Luhur, jamna jam 8 pemasu-masun, e maka siterusken ku kerja adat. Alamat kari mungkin banci kari i-share kami bas grup jemaat, gelah jelas pagi man banta kerina. Kuakap endam undangen man banta kerina, janah lit denga si nambahi si kita. Oh. Ya, jadi toto kami sehat-sehat, mejuah-juah kita kerina, gelah banci pagi kita radu ras pulung i bas waktu si enggo itentuken. Bujur, endam kata i bas kami nari keluarga Ginting. Ya, kam Sembiring. Salom, mejuah-juah man banta kerina runggun Cengkareng. I jenda aku tedis i bas kami keluarga Sembiring Milala. Aku pe perkenalken lebe man bangku, si muat aku, almarhum Joni Sembiring Milala. Aku beru Ginting Suka, bebere Tarigan, kempu Tigan. Depa. Ya, aku kempiting mah. Jadi endam sitik. Jadi bapana anak enggo 8,5 tahun enggo i surga, i tanah kusir. Kita tading i Pondok Aren, Tangsel. Jadi endam kuak sitik, jadi jenda man kam kerina runggun Cengkareng, Endam undangen, kata undangen, bage pe nikutah, anakta, kemputa, aginta, reh kam pagi kerina, tanggal 11 bulan 6 2022, pemasu-masun jam 8 seh ngadi jam 10. Jam 10 nari ndungi adatna ngadi dung i bas Budi Luhur, kampus Budi Luhur. Jadi, endam kuakap perkenalanku. Jadi, endam agi-agiku kerina. Jadi, sada nini denga kami kerina sada tangke. Bulang kami sada tangke denga kerina enda. Jadi, telu kali jadi serayan kerina bas Cengkareng. Petrus, Irwan, ras Amirta. Jadi, enem sitik kukataken man bandu, bujur, jadi berkatindulah kerina pagi gelah dung dari awal sampai akhir pagi pemberkatan sampai dung pagi kerja adatna ipasu-pasu Tuhan. Bujur. Ya, bujur i bas kesempatan enda. Jadi kami ndai enggo kaka kami ngerana, tambahi kami sitik, makana orang tua Depa enda senina kami, sada bulang denga kami, ras jenda, ras kami selama enda, yang mengajar-ngajari kami, tapi abang enggo lebe. Jadi, erpengarapen kami, makana kerina perpulungen i bas khususna GBKP Cengkareng, erpengarapen kami, reh kam kerina i bas pesta anak kami, i bas pemasu-masunna, ras bage pe pagi i bas ndungi adatna. Abang kami, bere-bere Sitepu, kempu Bangun. Jadi gelahna enggo tehndu, ntah la gia pedalan kami surat undangen, tapi erpengarapen kami ras kita kerina ndungisa i bas kerja pemasu-masun ras kerja anak kami, Depa Sembiring Milala. Jadi bagenda kami tambahan sitik nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Sentabi man bandu kerina runggun GBKP Cengkareng, pendeta, bage pe pertua diaken. Gelah ras pagi kita kerina ngikuti pemasu-masun anak kami, Lia ras Depa. Bage pe man bandu teman Moria, ola kam lupa isi pujian i bas pemasu-masun e pagi. Man bandu ketua, iahkenndu teman-temanta Moria. Bujur. Shalom, selamat hari Minggu. Perkenalkan, tadi mungkin Mama udah perkenalkan aku, aku Deva Christian Sembiring Milala Kempu Tigan. Aku tiga bersaudara, aku anak pertama dari bertiga, adikku Devi Oktaviana Beru Milala, yang ketiga Leni Beru Milala, udah erjabu, udah nikah dengan adik kita Gideon, dan mereka juga sudah dikarunia anak, namanya Mika Perangin-angin. Aku sangat berterima kasih untuk kesempatan pada hari ini, aku bisa memperkenalkan dan juga bisa mengundang jemaat-jemaat Cengkareng di sini, kiranya selalu mendoakan kami ke depannya untuk acara supaya berjalan dengan lancar. Dan aku sangat berterima kasih untuk Kakak Pendeta Beru Tarigan untuk pranikah konselingnya, selalu membimbing kami, menasihati kami dalam konseling bahwa keluarga itu tidaklah mudah, selalu ada berproses, tapi tetap andalkan Tuhan dalam keluarga kita. Mungkin terima kasih, Kak, untuk kesempatannya. Mungkin sekian dari aku, terima kasih. Tuhan memberkati. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, GBKP Cengkareng yang dikasihi Tuhan. Kami mengucapkan terima kasih karena sudah diberi kesempatan berdiri di sini untuk mengundang. Dengan kerendahan hati, saya, Lia Natalina Beru Ginting Munte, beserta keluarga, mengundang jemaat GBKP Cengkareng untuk hadir di acara pasu-pasu dan kerja adat kami di 11 Juni 2022. Dengan kerendahan hati, kami mengucap syukur apabila Bapa, Nande, Mama, Mami, Bengkila, Bibi, ras teman-teman Permata hadir memberikan doa restu di acara hari bahagia kami 11 Juni. Begitu dari kami, bujur, Tuhan Yesus memberkati. Ya, akap kami mekum serser kam ngerana. Ya, jadi bujur i bas pertandaken enda ras undangenndu, Dibata si masu-masu seh pagi ku wari hana. Ya, jadi sehat-sehat kita kerina, enggo kam banci kundul. E maka iundang kami kam kembali pelayan ku depan, rikut pe pelayan perjamuan kudus. Senina ras turang, terpuji Tuhan, kebaktin Minggu Pentakosta enggo banci erdalan alu mehuli, bage pe enggo terlaksana perjamuan kudus alu mehuli. Bujur man Pendeta Asnila si enggo melayani i bas paksa enda, bage pe Ketua Diaken Sektor Roma, organis, song leader ras tim multimedia atas pelayanan taban Tuhan i bas paksa enda, bage pe pelayan-pelayan perjamuan kudus. Kebaktian Minggu tanggal 12 Juni 2022 enda silakoken tetap secara hybrid, e makana ilayani kari pengkhotbah Pendeta Asnila Beru Tarigan ras ilayani Pertua Diaken Sektor Jerusalem. Jemaat si hadir i gereja emkap jemaat PJJ Sektor Jerusalem ras jemaat PJJ Sektor Kolose. I bas kita kari proses ndarat nadingken ruangen enda, ula padah kari kita si salam-salamen, cukup salam namaste nakin bas Pancur Batu nari. E maka, man banta kari pelayan doa penutup ras song leader bage pe tim multimedia enda kari silakoken i ruang persikapen. Bagem, kebaktinta i bas paksa enda tetap ikuti protokol kesehatan, sehat-sehat, mejuah-juah kita kerina, ras salam. Segedang geluhku.